2-0. Pausa. Il primo set est cominzato Beach Volley Navarra, volley sono 8 a 7, 8 pro sa Beach Volley, 7 pro sa Navarra Volley. set sono binchende sa Beach Volley 17-10, sette puntos in dae in antis. puntu a bìnchere su set. Su primu set andat a sa Beach Volley, Beach Volley Navarra. Cambio campu.